Мон егит нылаш Вероника. Мон егит пияш Пушкин. Ми егитэсь, ми задоресь, ми котькытчы но нырмес чуртнаськом. Егит вакыт со сыӵе дыр, куке тон вамышъяськод улонэтӥз сэзь но капчи мылкыдын, номырлэсь но кышкатэк. Азьлань, егитъёслэн улон яркыт. Мон егит. Мон егит. Мон егит. Опа! Хопа! Хопа, хопа, хопа! Тэтчаны уг яра. Кӧня тон тэтчалод, тынад, кызьы со шуо, дышетӥсьмы вера вал, скорость будэ адямилэн. Скорость? Скорость, вообще драка дыръя, чтобы бырӟылыны. Пока тон тани кызьы мынӥськод, тани тазь, тани мынӥськод, тэтчаса, шуэм сямен. Тынад, тазьы. То есть резко со кошке. Ага. Шаг вперёд, шаг назад, шаг назад. Дистанцию не съедай. Стойка ниже. Мыным куинь шаг азьлань. Одӥг, кык, куинь. Берлань. Одӥг, кык, куинь. О, мынам татын, малпасько, кум лэсьтыку, то ли киез шонер возьыны кулэ, то ли пыдъёс, таиз, таиз. Ну, пока киосты так. Секыт. Паймиды, малы ми тунсыко ветлӥськом, тӥледлы серем. Нош ми туж но туж бадӟым ужлы дышетскиськом. Ӧвӧл, ми бакоослэсь рользэ ум шудэ, ум но эктэ. Милям урок — фехтование. Пуксе. Тазьы, кыкназы. Пуксе, и пыдесъёстэ пасьтана кар. И вань шагъёс лэсьтӥсько отын. Вот тӥни сыӵе. Тэтчаны уг яра. Бака кадь адӟисько вообще. Основной стойка та, со нимаське ангард, вераны вунэтӥ. Ангард. Ангард. Ангард верало ке, всё, пуксиськом. Тани та дистанциез весяк тон должен возьыны, да? Возьыны. Не сокращать, не удлинять, потому что весяк тон тӥни со стойкаын ветлод. Табере пичак пукси. Так, пукси. Таӵе стойке. Колено должно быть на середине стопы, висеть над серединой стопы. Мынам дышетӥсе Максим Григорьев, Удмурт йӧскалык театрысь актёр, спортъя мастере кандидат. Нош мынам Мария Дмитриева. Озьы ик Москваысь Щепкин нимо вылӥ театральной училищеез йылпумъяз. Табере та театрысь актриса. Туннэ та егитъёс фехтованиея зэмос мастеръёс луо. Нош ми дышетском, бӧрысь нош адӟоды, мар луоз. Кӧня дышетскиды ини та вамышъяны гинэ но? Ми ӝыны арзэ точно мугормес дасямы, ӝыны ар куспын. Та одӥгез гинэ шаг асьмелэн, вань эшшо перекрёстной шуом и берлань шагъёс. Соосты сейчас тоже дышетом. Ойдо. Так, всё, молодец. Ниже. Яроз-а? Молодец. Всё, умой. Озьыен, вамышъяны гинэ но трос дышетскыны кулэ. Шпагаез кие кутон дырозь кыдёкын милемлы. Одӥг интыын гинэ но сылыны уг пӧрмы. Шагъёс лэсьтыку, расстояние, кызьы тон пуксид ангардэ, со расстояние возиськыны кулэ. Остэ, мар-а. Сыӵе секыт-а, мар-а со? Учкиськод ке телевизор пыр, капчи кадь. Шаг вперёд! Дистанцию не съедай. Всё. Всё. Сошли с позиции. Так, теперь шаг назад. Ручка. Возьма. Мон уг тодӥськы, мар пӧрмоз талэсь. Но мыным кулэ на эшшо шпагаез киын кутыны. Учкыны. Рано ещё. Учкыны противник шоры, а мон сылыны гинэ уг быгатӥськы ай. Кыӵе татын ожмаськон, тодэ лыктын, может, вообще мон паймемын. Ойдо, азьлань тон. Мар со фехтование? Со кезьыт ожтӥрлыкен жугиськон, ожмаськон. Со искусство. Историез ке басьтоно, фехтование кылдэмын вашкала дауръёсы. Грециын, Древний Римын ожмаськизы бамбукъёсын, бодыосын. Ӵапак отын фехтование азинскон сюресъёсы потӥз. Нош нырысетӥ гожъямъёс та удыс сярысь потӥзы Испаниын 1474-тӥ арын. Соин лэся туала фехтованилэн кылдэм интыез Испания лыдъяське. Та дауръёсы ик Франциын но фехтование азинскыны кутске. 1567-тӥ арын фехтование дышетӥсьёслэн академизы усьтӥське. Нош Россие со вуиз 18-тӥ даурлэн кутсконаз гинэ. Нимысьтыз дышетскон дисциплинае пыртӥз та удысэз Пётр Первый. Нош туннэ нуналлы фехтование со олимпи шудонъёсы но пыртэмын ини. Пшик, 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 пау! Гаси готовенького. Пшик, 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 хоп! Кто на новенького? Кто на новенького? Ну, кто на новенького? Берлань. Одӥг, кык, куинь. Бере мон учкисько. Мынам уг пӧрмы. Пыдъёсы ӵуказе висёзы. О, ну, мае висьыны кутско кадь ни. Три шага вперёд. Раз, два, три. Центр тяжести между ног держим. Мынэсьтым бестолковый ученик. Так. Мон но озьы ик куке но кутскисько вал. А этот, мынам тодэме потэ, вот в перспективе мынам кыӵе ке шансъёсы вань-а вал, вот мон шоры учкыса. Если тон котькуд нунал мон доры ветлод, мон тонэ дышето. Малпасько, мыным туж но туж трос ужаны кулэ луоз, кыӵе ке но пайдалык мынэсьтым мед пӧрмоз шуыса. Али мон аслым сереме уськытон вылысь татчы султытэм адямилы гинэ ик укшасько. Ойдо, азьланьтом, мае эшшо вань но. Ангард! Оп. Нош та егитъёс фехтованиез Ижкаре вайизы шуыны луоз. Пияшъёс нимысьтыз арт-фехтования студия усьтӥзы. Табере вань мылкыд карисьёсты дышето шпагаен нюръяськыны. Пора мне заговорить. Так больше не может продолжаться. Это только начало. У меня хватило силы духа на то, что тебе не по плечу. Фехтованилы пияшъёс Москваын Щепкин нимо театральной училищеын ньыль ар дышетскизы. Та пияшъёслэн вормонъёссы трос. Россиын но калык куспо ӵошатсконъёсын вылӥ дунъет сётэмын. Соос спортъя мастере кандидатъёс луо. Да вы никак шутите, сударь? Я никогда не шучу. Зэмлыко возьматыны ожмаськонэз шпагаосын, со валтӥсез арт-фехтование. Вераны кулэ на, фехтование пӧртэм луэ. Вань на боевой, спортивной, исторической. Нош ми дышетӥськом артистическойзэ. Али ми возьматом тӥледлы укол. Укол. Так. Так, ангард пукси. Давай тон нырысь учкод, давай учкод, возьматом. Я. Со лэсьтӥське тазьы. Пукси. И азьпал пыд, и азьыськи шонертӥсько. Точнее, азьпал пыд вылетает азьлань, шуом, и азьки выпрямляется. И мынӥм, отчы кошким. Ки таиз азьлань усьтӥське, то есть берлань. И пукиськод тазьы ик 3 минут. Укол. Ай-яй-яй. Так, пуксьы, пуксьы. Таиз пыд кулэ шонер луыны. Осто. Шонер возёно. Таиз тазьы. Татчы пуксиськод азьлань кариськыны. О, пӧсьмук. Эшшо. О, стен-море. Чида, мугордэ, мугор киыд татчы мынэ. О-о. Укол. Так. Таиз тазьы. О, сто секыт. О, и обратно. И берлань султӥськод. Закрывайся. Секыт. Мынам пыдъёс точно висёзы ӵукна. Ангард! Корпус прямо. Шаг вперёд. Шаг назад. Дистанцию не съедай. Ага. Шаг назад. Два шага вперёд. Раз, два. Всё. Сошли с позиции. Шпага. Шпагаез со тылобурдо кадь. Тон сое золгес кутӥд ке, тон сое гекатод. Нош тон сое ляб кутӥд ке, то со тынад лобӟоз. Шпагаез огшоры гинэ кутоно ӧвӧл. Котькуд техникаын шпага пӧртэм сямен кутӥське. Как-то так. Ӧвӧл. Вот тазьы. Да, татын вис. Ага. Ну, нергезэ кутэмъяськи кадь мон. Шпагаез. Тылобурдоез. Малпасько, Ваулина но отын кутӥз дыр ни тылобурдозэ, а вообще-то ӧз куты дыр, солэн тылобурдоез кытчы ке но лобӟиз дыр ни. Или кеказ. Так, адя, так, дальше мар, кызьы? Дышето мон тонэ французской техникалы нырысь. А кыӵе ке техникаос эшшо вань, да? Французский, итальянский, испанский вань. Шпагаен ожмаськон — со капчи уж ӧвӧл. Сое капчиен лэсьтоно, чебер но усто. Шпага и рука — это одно целое. Гайка прижата. Ага. Теперь остриё смотрит в горло противника. Табере дыр вуиз дышетыны фехтованилэсь валтӥсь ёзъёссэ. Самый сложный элемент. Выпад лэсьтӥське вийыны соперникез. Нырысь киыд, кудӥз шонертӥське, да? Оружиен шонертӥське. И табере вань мугорын тон наваливаешься. Зӥбиськиськод. Зӥбиськиськод противник вылэ. И со кулэ. Ха, вроде бы капчи. С выпадом. Кали! Так, корпус прямо. Мон понна вот та упражнение быдэстонтэм кадь, это сыӵе секыт со. Так, вроде ваньмыз валамон. Мазэ ни Со самый сложный элемент со. Нырысетӥез, кыкетӥез, куинетӥез, ньылетӥез, витетӥез и куатетӥез. Йырдэ учкы, тон али защита кутӥд. Мон тод али шукки ке, тани татчы, тани учкы, ма со луоз. Да? Йырдэ тон защищаешь, соин ик йырдэ эскеры. Ага. Шпагат. Йыр со валтӥсез, валтӥсез. Шуккисько. Татчы. Тыныд кулэ басьтыны защита. Тазьы, учкы. Тазьы басьтӥськод. Артистическое фехтование висъяське спортивнойлэсь, соин но арт-фехтованиын ожмаськисьёс тодо, кытчы мынозы кол, куд палтӥз шуккозы шпагаен. Нош спорт фехтованиын зэмзэ бышкалтыны кулэ. Отын лыдъяське, кӧня укол тушмонэдлы тон лэсьтӥд. Четвёртое. Пятое. Третье. Четвёртое. Третье. Всё, мон сураськи. Оскисько, Маша, туннэ мон Петяен дуэлен вормо дыр шуыса. Мар ке но пӧрмытод ни дыр. Пӧрмытом. Дасяськы, Петя, мон ӧтисько тонэ дуэле. Кык. Куинь. А, вот так вот, всё! Пӧрмиз, мар ке но пӧрмиз, Ваулина, дасяськы! Дасяськы, тонэ вите ӟырдыт ожмаськон. Ожмаськон, кытын тодмо луоз, кин мон егитын устогес, Пушкин яке тон, Вероника. Пушкин, Пушкин, Пушкин. Мар-о, сударыня Ваулина? Мон адӟи тӥледыз мукет нылашен. И мар-о? Мынам туж воже потӥз. Ха-ха-ха, сударыня Ваулина! Мон яратӥсько мукетсэ. Озьыен, ожмаськон! Шпагос. Ах тӥ, Пушкин! Мон яратӥсько тӥледыз! А мон тӥледыз уг! Тӥ мыным кулэ ӧвӧл! Ну и кошкы! Тӥ эн малпалэ, ми ог-огмылэсь таӵе амалэн люкиським шуыса. Зэмзэ вераса, ми яратӥськом ог-огмес, ну, эшъёс сямен яратӥськомы. Милям ваньмыз умой. Но мыным туж яраз туннэ сыӵе мастер-класс, и вунонтэм кылёз со мон понна. Воже потӥз ке, Петяен тодӥсько табере мар карыны. Отойди! Попробуй пройди! Ожмаськон ожмаськонэн, нош шпагаен нюръяськон тунсыко но аспӧртэм спорт. Тӥляд но вань луонлыкты кияды шпага кутыны, милесьтым адӟем карыса, зэмос мушкетёр луыны.